Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Hidayah dari S1 Ilmu Keperawatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Saya akan menampilkan video yang berkaitan dengan teknik nafas dalam serta teknik batuk efektif, fisioterapi dada guna untuk mengeluarkan sputum yang ada di paru-paru pasien. Jangan lupa untuk like, subscribe, and share. Thank you. Assalamualaikum Ibu. Apakah benar ini dengan Ibu Lailatul Husni yang lahir pada 21 Maret tahun 2000? Ya. Baik Ibu, perkenalkan saya perawat Nur Hidayah yang bertugas pada pagi hari ini. Nah, berdasarkan hasil catatan medis bahwa di paru Ibu ada penumpukan sputum di bagian atas. Nah, tujuan saya kemari, saya akan membantu latihan teknik nafas dalam serta batuk efektif dan melakukan fisioterapi dada untuk mengeluarkan sputum yang ada di paru-paru begitu. Nah, untuk waktunya kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu Laila bersedia? Ya, bersedia. Baik, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu sebelum melakukan tindakan ya Ibu ya. Sudah. Nah, sebelum melakukan tindakan ke pasien, pastikan tangan kita bersih. Jangan lupa untuk melakukan 6 langkah mencuci tangan. Halo. Yuk, mau nek pas misalnya sudah. Baik, jangan lupa untuk selalu menutup privasi klien saat kita akan melakukan tindakan. Nah, assalamualaikum Ibu Husni. Saya akan melakukan tindakannya. Apakah Ibu Husni bisa duduk? Bisa. Saya bantu ya Ibu ya. Yang pertama, saya akan melakukan teknik nafas dalam kepada Ibu Husni. Baik Ibu Husni, nanti ikuti saja apa kata saya. Nah, saya mohon tangannya Ibu bisa dada, yang satu di perut seperti ini. Nanti saat mengambil nafas, Ibu melalui hidung, nafas dalam. Nanti rasakan ada pembesaran di perut. Nah, nanti dikeluarkan lewat mulut. Apakah Ibu Husni sudah paham? Baik, saya pandu ya Ibu ya. Tarik nafas, tahan, keluarkan melalui mulut. Baik, sekali lagi tarik nafas, tahan, keluarkan. Lagi tarik nafas, tahan, hembuskan. Baik. Nah, untuk langkah kedua saya akan mengajarkan teknik batuk efektif kepada Ibu Husni. Baik, Ibu Husni. Yang pertama, nanti seperti biasa tarik nafas melalui hidung, tahan, terus nanti yang hembuskan itu diganti dengan batuk. Paham kan Ibu? Ya, paham. Saya pandu ya Ibu ya. Tarik nafas, tahan, batukkan Ibu. Sekali lagi. Tarik nafas, tahan, batukkan Ibu. Baik. Untuk teknik nafas dalam dan teknik batuk efektif sudah selesai. Selanjutnya saya akan melakukan fisioterapi dada kepada Ibu Lailatul Husni. Sudah. Nah, Ibu Lailatul Husni, saya sudah selesai melakukan latihan teknik nafas dalam serta batuk efektif. Lalu besok saya akan kembali lagi ke sini untuk melakukan fisioterapi dada kepada Ibu supaya sputumnya bisa keluar. Apakah Ibu Laila menyanggupi? Ya. Baik Ibu bisa kembali tidur lagi. Baik, saya akan mendoakan Ibu, semoga Ibu lekas sembuh ya. Ibu tinggal mengamini saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si ajibil ba'sa ismi anta syafi la syafa'a la syafa'u
dahak atau sekutu di bagian ibu, dan saya minta agar ibu bisa kirim kanan untuk saluran ini. Apa sekutunya biar cepat keluar? Stop. Posisinya seperti ini. Nanti saya akan menekuk-nekuk bagian punggung ibu ya. Nanti posisi Wes. baik ibu, saya akan menekuk-nekuk punggung ibu ya. Apabila terasa atau kurang kencang, nanti ibu bisa bilang saja. Kekencangan bu? Ya. Baik ibu, saya sudah selesai melakukan menekuk dada punggung ibu, dan saya minta ibu tarik nafas, tahan, lalu hembuskan ya, seperti kemarin yang telah saya ajarkan ya. Saya akan menggetarkan punggung ibu ya. Tarik nafas dulu, tahan, hembuskan. Ulangi lagi dulu, tarik nafas, tahan, hembuskan. Saya telah selesai melakukan menggetarkan punggung, dan saya minta ibu duduknya ya. Baik ibu, saya akan menjelaskan ini sekutum pot. Nah ini tempatnya, nanti saat mengeluarkan sekutum ibu tinggal di sini aja ya. Ini dipegang dulu, pindah ke sini nggak apa-apa. Nah, apakah ibu sebelumnya mau minum terlebih dahulu? Ya. Nah, sekarang ini posisi ibu ini. Masuk di dating mana? Nah, udah belum? Nah, ibu, saya akan memandu ibu nafas dalam seperti kemarin dan batuk efektif. Nanti saat batuk, ibu tinggal mengeluarkan dahaknya atau sekutu di dalam sini ya ibu ya. Baik ibu, saya instruksikan ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Lagi bu, tarik nafas, tahan. Batuk kan ibu, batuk. Ya, alhamdulillah ibu ya. Sekutunya udah keluar, saya ambil. Nah, saya akan memeriksa paru-paru ibu ya, apakah masih ada terdengar suara ronci atau tidak. Alhamdulillah ibu, suara ronci ibu sudah sedikit berkurang. Dan sekarang ibu mainan ibu ini bisa tidur kembali ibu. Harap geledak. 1, 2, 3. Baik ibu, bagaimana sekarang perasaan ibu? Apakah sudah sedikit lega setelah saya melakukan tindakan fisioterapi dada? Ya, alhamdulillah sudah sedikit lega. Baik, kalau begitu saya akan doakan ibu semoga lekas sembuh ya. Ibu tinggal mengamini saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si adilin ba'sa isfi anta syafina syifa ila syifa la yughadiru saqama. Ya Ibu Usni, saya nanti akan kembali lagi ke sini kurang lebih 10 sampai 15 menit untuk melakukan tindakan selanjutnya. Apabila Ibu Usni memerlukan sesuatu, Ibu Usni bisa menekan tombol yang ada di sebelah kiri Ibu ya. Saya pamit terlebih dahulu Ibu. Terima kasih atas kerjasamanya. Assalamualaikum. Ya, terima kasih telah menonton video saya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.